Olu lusasazo lwendaba sisiza eStudio 9 kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGauteng. Nasi siphala phambili ngalenhlwa. That there are allegations of sexual assault against one of the personnel from Nalibali. Isebe lezemfundo eGauteng lithi lirhoxisile intsebenziswano nephulo lokufunda likazwelonke iNalibali okukulandela izityholo zokuxhatshazwa ngokwesondo komfundi ngomnye wabasebenzi beliphulo. It's an opportunity to actually unravel to the nation this historical conundrum about one of their revered leaders. Liyaqala ngomso kwinkundla ephakamileyo yaseMgungundlovu KwaZulu-Natal uphando ngokusweleka kwalo wayesakuba ngumongameli wombutho we-ANC uNkosi Albert Luthuli kwakunye nowayengumakhwekhwetha weGqwetha uGriffiths Mxenge. Umbutho weqakamba iHelenvale United Cricket Club usisithemba kuluntu lakwiindawo ezikumantla eGqeberha. Molweni emakhaya khongozelana uvimba wangokuhlwanje. I-ANC KwaZulu-Natal ikwamkela ukuvulwa kwakhona kophando mayela nokubhubha kukaNkosi Albert Luthuli nomakhwekhwetha weGqwetha uGriffiths Mxenge. Eliqela lithi eli linyathelo elifanelekileyo kufuneni ubulungisa ngakumakhulukhulu wamaqhawe alishiya eli ngeemeko ezingaqondakaliyo. Inkosi uAlbert Luthuli ibinguthisha futhi ilwela amalungelo abasebenzi. Wakhethwa njengomengameli wenhlangano elwela inkululeko i-African National Congress ngo-1952. Sekuphele iminyaka engaphezulu kuka-50, umndeni wakaLuthuli ufuna ukucaciseleka futhi unokungabaza ngophenyo olwaqhutshwa umbuso wobandlululo. Umbiko wombuso waphetha ngokuthi uLuthuli washayiswa isitimela washona ebhlohweni likaloliwe eduze komuzi wakhe eGroundville. Umnyango wezobulungiswa ukuvumile ukuthi kwakuqagelwa ngalesi sigameko. Wathi okwenzeka ngempela akacaci. Umzukulu kaLuthuli umnumzana uSandile Luthuli uzwakalise ukuthi njengoba lolu daba lungakaxazululwa lusavusa amanxeba emndenini. Of a historical record. And that correction will hopefully debunk the myth existence of some mysterious train accident. Ilini umnyango wezobulungiswa waveza ukuthi iNational Prosecuting Authority isebenzisana nochwepheshe ukuze kwakhiwe kabusha okwenzeka kulesigameko. Umndeni wakaLuthuli uthi uyakwaseka lokho. I believe that the Directorate for Priority Crime Investigation, NPA, and the scientific approach to dealing with this matter. Ngaphandle kukaLuthuli, iNPA iphenya necala lokubulawa kommeli owayiqavile waseThekwini owayelwela amalungelo abantu umnumzane umlungisi Griffiths Mxenge. uKhutsia nozakwabo uAlmond Nofamele noDavid Chikalanga bathola ushwele ngokubulawa kukaMxenge ikhomishana yamaqiniso nokubuyisana iTRC ngaphambi kokuba bagwetshwe. Kodwa-ke umnyango wezobulungiswa waveza ubufakazi obusha obukhomba ukuthi kunobufakazi obucayi obangavezwanga kwi-TRC nakuphenyo lokuqala. Womabili lamacala azolalelwa enkantolo ephakeme yaseMgungundlovu ngomsombuluko. NginguNonhlakanipho Magwaza ezindabeni ze-SABC eThekwini. Imeko embi yenqubo yokunikezelwa kwenkonzo eMahikeng yenza kube nzima ukuqhuba amashishini. Oku kukhokelele kubeni umasipala waseMahikeng abiza indibano kunye noosomashishini ukushukuxa indlela ezinokusetyenziswa ukuze kulungiswe lo masipala kwakhona ucoceke kwaye ukwazi ukutsala ushishino. Uninzi lwamashishini asebenza kulo masipala waseMahikeng akhala ngenkqubo yokuhanjiswa kwenkonzo engekho mgangathweni ebalula ukungabi semgangathweni kwendlela, ukuphazamiseka kombane nokudodobala komgangatho wale dolophu. We're looking at the roads, the infrastructure is dilapidating. People are losing confidence because they're seeing buildings standing empty. People are realizing that, assets that we had
your stadium, your airport, your convention center. You are out of power outages, water outages, time and again. As I'm talking to you now, I've been operating the business for 3 days, running with generator. Ukanti bambi bakhalazela ukungaqukwa kolutsha kumaqumrhu aphezulu athatha izigqibo kulo masipala ngelixa abanye besithi lo masipala waseMahikeng akayinyanzelisi imithetho kamasipala uqinisekisa ukuba le dolophu ihlala icocekile. As a young business owner who just started this, we need to be represented. What steps are being taken to address safety concerns such as open trenches or poor road patchworks, which at the end of the day causes these potholes that we are left with? Ukanti umasipala utyhola ukungabikho kozinzo kwezezimali ngale meko yokudodobala kwalo masipala. When we got into office, we had no fleet, both white fleet and yellow fleet. We had to buy cars, tractors from scratch. On the other hand, we came into a municipality which had lost about 48 million to VBS Bank. Ukanti umasipala usungule inkqubo ejolise ukwehlisa iindleko zikamasipala nerhafu etsalwa koosomashishini nokwehliswa kwamatyala nge-60%. Kungokunje lo masipala ukhuthaza abahlali kuba basebenzise eli thuba. Iqonga lasekuhlaleni iMankele Sudwala limemelela urhulumente waseMpumalanga ukuba ngenelele kwingxabano nenkampani yemigodi yegolide yasekuhlaleni. Uluntu lutyhola ukuba le nkampani isebenza emhlabeni wabo ngaphandle kwemvume yabo yaye ngokuba yagxothwa emhlabeni wabo. Umbutho woluntu iMankele Community Trust ujamelene nolwabhici lombhodamo ngonyaka ka-2004 babuyiselwa umhlaba ongangehektare ezingama-620 ngekomishoni yomhlaba yeli. Batyikitya isivumelwano seminyaka engama-20 nenkampani yezemigodi noKim. Kukho nesixa somyinge ka-10% abavumelene nokusixhamla kwinzuzo. Kambe ke kutyholwa ngokuba le nkampani yasijikela isivumelwano ze emva kokuqenqeleka kweminyaka basiqhawula eso sivumelwano. Kwalandela ezinye inkampani kulawulo iJ28, kwalandela iOmaruru xa kungoku abahlali batshotsha entlangelithi abayazi tu le nkampani entsha etshila kulo mgodi. They disturb what you call the business of the company that we have been given by the community. Now we've got a problem. They come and open some more cases against us with the company. Kananjalo kutyholwa ngokuba amangcwaba angaphaya kwangama-50 aye onakaliswa. Kunjalo nje umhlaba wamadlelo nawo onakalisiwe. Aba bahlali bathi baphila namaxhala axhomileyo. We feel like they are taking our land because where they are working now is not the mining place. Asikhoni kulala lapha endlini sihamba siyathuswa ngile company Omaruru. Isembisa ukuthi tosibulala kufuna sisuke ngalendzaweni la sihlala khona. Ukanti ke ijelo lendaba le-SABC linqobanise inhloko nomququzeleli ophambili womgodi nothe wacela uXha ukuze afumane ixesha nababandakanyekayo phambi kokuba aphefumle. Isebe lezemfundo eGauteng lithi iqhawukile imbeleko phakathi kwalo nephulo lokufunda kuzwelonke elalisaziwa njengenalibali ngenxa yezityholo zokuxhatshazwa komfundi ngumsebenzi weliphulo inalibali. Kubikwa ukuba isisehlo senzeke kwinyanga ephelileyo kwaye sibandakanya umfundi webanga igrade 3. Abazali notishala bavakalise inkxalabo ngesisiganeko. Okhulumela umnyango wezemfundo eGauteng uSteve Mabona uthi lesigameko siyashaqisa kanti akumele senzeke kubafundi wathi umthetho uzothatha indawo yawo. We decided to terminate for now. We will engage them because their program was really meaningful and playing a significant role in our children development. So we will be interacting with them and see on how we will be if we're going to bring them back on board. Isikhungo esithinteka inalibali sithi asihambisani neze nalokho kwenzekile sathi ke asifisi ukuthi kuphinde kwenzeke. Lesigameko sibhlungu futhi asihambisani nemigomo yenalibali nenqubomgomo yethu yokuvikela izingane. Sekuphela iminyaka engaphezulu kwe-10 senza izindawo lapho izingane zingafunda khona zizizwe zijabule. Sixeka noma yiluphi uhlobo lokuhlukunyezwa.
ikakhulukazi olithinta izingane nabantu besifazane. Abazali beingane beyihlomule enhlelweni zenalibali bathi baqeme kudume lwengozi ngokunqanyulwa kwesivumelwano esiphakathi komnyango wezemfundo nenalibali. I'm quite sad, and because as umama onabantwana, this is going to have a negative impact to a community yabantu abangenazi means to ukuthenga incwadi and all of that, because this program was actually helping abantwana to understand the stories better. Nyana ziwotha ubomvu ngalesigameko. Sidanile, sothukile, sisenzo somsebenzi obesebenza phansi kwequmrhu lenalibali ekuthiwe wenze isenzo simanywe imnyezi sokuhlukumeza nokwenza ubuqhetseba. Igama lami nguCalvin wakwaDludla endabeni ze-SABC. Kwalapha ezindabeni ilungiselela ukubhiyozela iminyaka elikhulu yasungula inkonzo yamakatolika iSt Boniface Church eKimberley kwiphondo lomhlakoloni. Kodwa kuqala masileqise umntwana evenkileni. Sinamkele kwakhona xa sihlabela mgama. Abazali babantwana abaphila ne-autism bamemelela urhulumente ukuba angenelele ukuxhobisa intsana zabo ngezakhono ezinokubaxhobisa ukuze bafumane imisebenzi. Okukuthethwe kumsitho wamawongo obuzinyaswe ngabazali, ootishala, abongikazi kunye nabafundi abaphila ne-autism. Umphathiswa wesebe lezemfundo uSiviwe Gwarube uthi bengurhulumente bazimisela ukunika imfundo ekhethekileyo ingakumbi kubafundi abanezidingo ezikhethekileyo. Omnye kubazali babantwana ophila nge-autism ngolwasemzini unexhala ngekamva lomntwana wakhe esithi ixhala kukuba umntwana uza kuphila engenaso isakhono ebesinokumvulela amathuba omsebenzi. My main worry, what is she going to do? Who is going to hire her? Because at her school there's no grades. When she finished school she won't have a matric certificate. There's no matric certificate. Where are they going to employ her? Nangona nje abanye abantwana bane-autism bekwazi ukufunda kwizikolo ezininzi zoluntu ngokubanzi, basekhona kubo abanye abangakwaziyo. While the academic stream is largely the dominant one, but we have to have skills. We have to have vocational skills. We have to have all kinds of skills in our education system to say, where am I needed? Where can I be catered for? Abaququzeleli balomsitho ivuyo lwethu Haven bahlaba ikhwelo kwiinkampani zabucala ukuba zivule amathuba emisebenzi ukuze nabantu abaphila ne-autism bakwazi ukuphangela. If you look at the general idea of autism, they are the most productive members of your organization because they struggle so much with social interaction. You're not going to find them standing in a printer talking like Ayanda will do for hours and hours on end instead of working. Koliti abazali, abongikazi kunye nootishala abakhathalela abantwana bane-autism ngamaqhawe. Nanjengoko irhafu yentengo iqatsela nokunyuka lixesha lokuba indlela zokugcina imali zithatyathwe ingqalelo. Namhlanje kwisigaba sobuxhakaxhaka beli xesha siqaqambisa ii-apps ezikhawulelana neendlela ezifanelekileyo zohlahlo lwabiwo-mali. Sinayo intatheli yethu yezobuchwepheshe uSandile Hlangani. Sandile, siyakwamkela. Khawu udadele enzulwini ngalomba. Uzawukhumbula ukuthi ke urhulumente ngakumbi phaa eParlamente uye wabaxelela abantu ukuthi ke iVAT izawuthi yenyuke. Loo nto ithetha ukuthi ke izinto obozithenga nge-20 rand omhlambi ngoku uzawuzithenga nge-28 rand, ingaba sisonka loo nto leyo okanye ngaba ngumgubo okanye ngaba yiyo ne-fish oil. Phaa ke kula mifanekiso abantu bayijongileyo eTV-ni yabo bazawubona ukuthi sibabonisile ukuthi zizinto ebezikade uzithenga ngemali ethile ezi ngoku zinyukile. Sisebenza nzima ke singabantu, whether ungumntu ozisebenzayo okanye onebusiness yakhe okanye nayiphi na into ayenzayo, kubalulekile ukuthi uyibone imali yakho uba iyaphi. Zii-apps ke esize nazo namhlanje sifuna ukuthi abantu bazisebenzise ukuthi bayibone imali yabo uba iyaphi. Kule nto siyithethayo ukuthi ke yi-budget. I-app yokuqala yi-Money Manager, kubekho i-Good
budget kwakunye ne-pocket guard. Ezi app ke ziyakuxelela okanye ziyakuncedisa ukuthi wenze ibudget yakho, uyibone imali yakho okokuba iyaphi na. Zisebenza nge-AI kwaye zi-free. Into yenzayo wena uyayixelela le app ukuthi nazi izinto endifuna ukuthi undenzele zona, ikubonisa ukuthi imali yakho uyichithile kwizinto ezingabalekanga kule nyanga okanye uyichithe kwizinto ezibalulekileyo. Ikuxelele nokuthi useyva kanjani imali yakho. Zilula kangakanani usebenzisa ezi apps? Zilula ezi app, kule nto nditshoyo ndithi zisebenzisa i-AI. Uba ungumntu ke ongakwazi ubhala, uyakwazi ke uthetha nale AI okanye uthethe nefowuni yakho, kule nto sithi ke yi-voice note. Uyakwazi ukwenza i-voice note uyenzele i-AI. I-AI izawuphendulana nawe nge-voice note, yenze kanye le nto ufuna ikwenzele yona. Siyabulela kakhulu Sandile ngexesha lakho. Camakho. Amalungiselelo ayaqhubeka ecawe yase-St Boniface eKimberley ukubhiyozela ikhulu leminyaka ikhona. Le nkonzo yasekwa ngoDisemba ka-1925, nto leyo eyenza ukuba ibe yenye yezona cawa zindala kweli lizwe. Lo ngunyaka okhethekileyo kwityalika yamakatolike iSt Boniface. Le nkonzo ibhiyozela iminyaka elikhulu yasekwayo ngabavangeli bamakatolike, kuquka uArchbishop Herman Joseph Meising, owathi wabona kufanelekile ukuzisa imfundo kuluntu oluntsundu lwaseRhalishiwe. This church with the links to the school, because the church came in 1925, and then the Bishop Herman Meising saw fit to then build a school in 1926. Kananjalo le tyalike yamakatolike iSt Boniface ithe ngcu kumda waseRhalishiwe eWest End. Kwiminyaka eliqela le cawa idlale indima ebalulekileyo kuphuhliseni iRhalishiwe ngamaphulo wayo ukufikelela eluntwini. Isikolo sayo sibhalise abafundi ukusukela kwisikolo sabantwana abaselula ukuyothi ga kwisikolo samabanga aphakamileyo zekamva yazaziwa ngokuba yiSt Boniface CBC. I grew up here, I matriculated here, they made us strong, produced a lot of academics, doctors, engineers. Simbona First is very great. Ukusukela ekusekweni kwayo le tyalike ibelikhaya labafundisi abaninzi baseJamani kunye nabazinikele ekufundiseni nasekuqeqesheni abantwana bomdaka omnyama waseAfrika. Le nkonzo ibikwa ngumzi okhuselekileyo kumatshantliziyo ezopolitiko ngexesha lezixholo-xholo zopolitiko. We are very, very happy for the church because our church is very big and is the biggest church in the whole diocese. Le tyalike yamakatolike iSt Boniface ibongoze eluntwini okokuba lulule isandla kule nkonzo engumbutho ongenzi nzuzo ukuze ibambe umbhiyozo ofanelekileyo ngoDisemba. Umbutho weqakamba iHelenvale United Cricket Club usisithemba kuluntu lakwindawo ezikumantla eGqeberha. Lo mbutho onyusele kwinqwanqwa elingasentla iPremier Division kwaye uza kungquzulana nompondo sihlanjiwe babadlali kwingingqi yaseNelson Mandela Bay. Lo mbutho wasekwa ngo-2001. Lo mbutho weqakamba uthathe inxaxheba kwiligi yabasakhasayo iminyaka eliqela kwaye uqulethe amaqela amathathu, amabini ngawamadodana, elilodwa lelamakobokazana. Ilahlile kambe italente kule ngingqi, abanye abadlali basafunda. Imidlalo ilikhubalo kwezindawo zikumantla esixeko ukuqubisana neengxaki zasekuhlaleni. Honestly, it's phenomenal. I think at first COVID robbed us because we were there, so COVID came in. But now winning the promotion league, it's absolutely fantastic, and we're looking forward to play in the Premier League. We have planned for the pre-season, and I think we're gonna do well because we are very well this season, and we win the league, but just 2 losers for the whole season, and I'm very proud, and I just wanna play next season. Abaqeqeshi kwanabadlali bathi bawulungele umngeni okudlala kwiPremier League. Umba wemali isengunomji abajamelene nawo. Basically, it starts off with the youth, mainly. That's our main focus, especially in our area. That's where we need to build. And I think the opportunity, us playing now in the Premier League, really affords us the opportunity for our kids to grow, you know, and stay off the streets and be more involved in the sport. The whole motto of the club say never give up. So we thrive on never give up. And we're going to make sure we strengthen our teams
We do have some strengthened guys to strengthen in batting and bowling as well. They want to take part of the Premier League. Experienced guys, that's the main thing. We need to have experienced guys, but mainly we will go on with the development side of the club. Isizini yeqakamba iyaqala ngoSeptember ngetumente ye-T20 phambi kwemidlalo ye-league. Intshatsheli ezikhuselayo Orlando Pirates zingene zwapha kwifinal yeNedbank Cup isihlandlo sesithathu zilandelelana emva kokubetha iMarumo Gallants ngenqaku elinye eqandeni kwisemifinal yokuqala ebidlalelwe Orlando Stadium ngalemva kwemini. Inqaku lifakwe nguKabelo Dlamini ngomzuzu wama-22 uqalile umdlalo. Amabhakaniya kulindeleka aqubisane neMamelodi Sundowns okanye iKaizer Chiefs, lamaqela asaqubisana ngokuhlwa nje eLoftus Versfeld ePitoli nangababale ngomdlalo buse-Orlando. Sibulele mawethu ngosiboleka indlebe sinikhumbuze ezangomso ziza nogxa bethu ngesizulu busuku benzolo.